Bendant, maen nhw wedi newid llawer. Wedyn? Wed, symud ymlaen a trwy beth hollol wahanol, a beth greiddiol y wedyn yma. Cyset newydd Pysgod Melyn ar draws. Clawr pert iawn, ond beth am y cynnwys? Nes i fwynhau hon yn fawr ofnadw. So gwyn ar dwyna, dwi'n gwybod ti? Ti wedi gweld nhw'n fyw o gwbl? Dim o gwbl, ond mi'n siŵr yn redeg i weld nhw nawr. Ti wedi gweld nhw? Dim ond clywed o cefndir yn papur Clang Clwyd. Ie. Ti'n mwynhau nhw? Dwi'n mwynhau dda iawn. Lle werth weld nhw? Reit de, wel cyfle nawr i ni gyd fel nhw. Dyma yn fyw o babell Clang Clwyd, Pysgod Melyn ar draws, nawr. Chi'n mwynhau nhw, chi? Ydyn. Wel, ni'n meddwl wrth da, ond o'n clywed y gyset ydw i. Bwysig bita biwsli a gwcio yn y wok. Pan mae'r ffrindiau galw a wyneb bach o hoc. David, ti'n cofio fi, David? Hi, Dave. All right, Dave. Hi, Dave. Bwysig cael ei weld Os na hefyd i awbog ffro, a'n cysau yn y tracksuits pan mae'n mynd am dro. David, ti'n cofio fi, David? Hello, David. Hello, David, Drian. David, lle ti di mynd? Ti'n cofio na gwyth, David? Wel, Pysgod Melyn ar draws ddod yna, a mae'r boen ar draw yna jyst i gweithio mae dim ond 10 eiliad sydd â fi. Felly dyma'r llwybr gyhoeddus ar gan 10,000 dwywaith. Ond pidwch chi e becso, dim ond unwaith maen nhw'n canu'r gan. Pwy'n sgwennu'r stwff yn,